swimming. Sir, ganito po. Dito yung Sky! Bye-bye! Ito mo na sa personal. Wow, tuwa-tuwa naman yung baby namin. Sino yan? Yay! Tuwa-tuwa, yay! Wala ka tsinelas. Hindi ka na tuloy. Yay! Tuwa-tuwa yung baby namin. Ano daw? Ano daw? Wow! Wow! Dance nga dyan, twerk, Dance, twerk, dance, twerk, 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 twerk. Masaya yan siya. Are you happy? Ang saya. Ang saya ng baby namin eh. Oh. Oh. Ang laki ng puwet eh, oh. Wow, beautiful. Nakakuha na ba si Lian? Hi! Hi, little girl! Dance, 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 dance. Ayun, si Spider-Man oh, is kayo. Look, baby, oh, Spider-Man, oh. Ayun oh. Ayun, Spider-Man. Ayun, ito. Wow! Nakalak na Lian. Hindi ka na, Sky. Kaya na, Sky. Saan yung isang ticket, no? Dito ako dadaan eh. Dapat sakay mo si Sky dyan eh. Oh, papa. Uy! Hold mo muna, opo. Opo, put mo lang to. Kita cute. Fierce pala. Seryoso ah. Seryoso ah. Swimming na tayo? Sige na. Swim. Sige na. Swimming na? You want to swim? Swimming na? Opo, daw. Swimming Excited na? na talaga. Paano swimming? Paano swimming? Paano swimming? Huwag mo tagalin yan. Suot mo na to, suot mo na to. Oh. Sino yan? Sing, Baba. Look, madulas pa naman sinelas ko. Baka madulas to. Baba! Sino yan, Sky? Sino yan? Baba! Ang daming baba. Baba, oh, lumilipad po. Palapitin mo na siya doon. Palakarin mo na. Go to baba, go to baba, go to baba. Dali. Dito. Dali. Go to baba, go to baba, go to baba. Natakot na naman siya tumulong. What's that? Wow! Wow! Dali, labo sila, labo, dali. Labo. Bakit mo? Labo. Baba, ang daming ba? Na-amaze eh, no? Paano, Baba? De. Look, mami, ble. Dito ka. Ito ka ba pumesto? Na-amaze siya mo. Oh, Smile! Smile, ate, smile! Smile! amazed ang baby na. Nakagalaw, oh. Sabi niya, napapanood ko lang to. Kaya, ayun na, yung si Ana, napangalanan. Si Bro. Tingin niyo sa naka-zipline.
Love mo yan, love. Love mo, love. Phoenix. Where's Kevin? Ano si Kevin sa likod mo, oh? Ay, dito. Try ka dito. Putol yung kamay niyan, Margie. Baba Then, na. dito. Ba. Dance ka, dance. Salita. Swim. You want to swim? Halika na, swim ka na. Come here, baba. Come on, kami. Crew sila ng ate niya dati. Alam mo kung Hindi mo labo? Hindi, madilim lang. Happy! Huwag kasing tapigin yung baba. Tawa Huwag mo tapigin yung, sabi kasi may tatalsik. Swim naman si my boy. Paano swim? Paano swim? Oh, ito. Oh, go. Paano swim? Swim ka dali. Hawakan ko yung ano mo. Baba mo. Go. Swim. Wow! Galing mo. Yay! Clap your hands. Ba. Oh, floating. Swim to. Slide ka mag-isa. Ay, siya. Papaslide mo. Paalam. Makulit ka. Makulit ka. Tuwang-tuwa naman yan. Tuwang-tuwa naman yung baby namin na yun eh. Ano yun? Ano ginagawa mo? Tuwang-tuwa naman yung baby namin eh. Okay. Hold mo yun. Hold mo to, hold. Like this. 1, 2, 3, go! Ang galing nga! Isa pa, love, isa pa. Wow! Lubog, sobrang kulit mo, bebe. Ay, nakainom. Ay. Buga mo, buga. Hold ka po. Hold mo, Higa mo siya. Higa mo, higa. Yan. Ay. 2, 3, go! Pumapasok yung tubig eh. Kasi ang likod niya eh. Siya, pinapasok niya eh. May inom niya. Si ate mo, ganyan lang, tahimik. Mahawak mo lang siya doon sa ano. Ako dito. Oh, di ba? Talagyan na ulit. Swim, my boy. Masasakit sa skin na yata dyan eh. Hindi ah, Hindi. malaki yan. Very good si TikTok. 5 star. Ay, lolo, my boy. Swim, my boy. Nakainom yata ang tubig. Nakainom na. Oh. Hello. Kaiyan ako pa. Sana. Wow! Dikit mo yung ano, yung ito. Bigat mo daw, Sky. Love, nalulunod. Swim. Go. Abot niya naman Abot eh. niya naman eh. Abot pala eh. Go ka kay Daddy. Come here. Kay Daddy. Come here, Sky. Parang Sky. dito tumumba lang. Don't dada. Try nga dito sa may, ano, hawakan mo sa akin. Sa leeg. Ay, sa... Wala, tutumba ka. Taba mo kasi. Dito wala yung sa'yo pagkabida. Tumataog siya dun. Wow! Go! Tumataog. Dapat bilog lang, nakasya siya. Vloggerista. Say hi, vlog! Hi, vlog. Sabi mo to. Mimi! Ang laki din pala ng ostrich mo. Sky, come here. Baby, come here.
Kakatakot eh. Ang laki oh. Welcome to my farm. Baby. Say vlog. Say vlog. Hi vlog. Ay, say bless you. Tinutok la. Go, say hi vlog. Tinutok ka. Oo, ito na ego. Showin mo sila, show mo, show. Pinanakit. Nahigaway. Show mo sila, show. Vlog mo sila, vlog. Vlog mo. Pia, Pia. Mami, Sikit mo lang. oh, vlog mo sila, vlog. Vlog, vlog, vlog. Hi! Oh, go. Put. Okay. Say hi, vlog. Nulok ko talaga siya mga. Nangaaway. Nainis na, nainis na. Vlog ka, vlog. Go. Ikot, ikot. Para siya siga kasi itim siya eh. Oh, vlog mo, vlog, vlog. Give mo kay mami. Yun naman, yun naman, yun naman. Ino, mami. Lapit kita. Matukayan lab eh. Kayo, kami, dali. Dali, come here. Dali. Naghahanap ng kaaway to. Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Hi. La, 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 la. Mami, tukain ka dyan. Madala si mami. Naman si my boy. Liga na, liga na. Liga tayo, tayo. Liga na kayo tayo na, Sar. Oh, ano talaga yun eh. Duck sa goat. Dali! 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 Inahabol ka, no? Ulit mama, dali. Let's go. Dali! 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 Run! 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 Faster! Ang bilis mo. Pero hindi niya binitawan. Galing na dito. Ito mo, na eh. Uy! Ito mo, na eh. Malalaki lang yung mga Ma, may anemia. Ang anemia. Anemic lang yung dinosaur dito. Say hi, dinosaur. Let's go, let's go. Say hi, vlog. Hi, dinosaur. Thank you. Come here, come here, come here. Run, run, run. Hey, where's my whole vlog? Let's go, let's go, where's vlog? Hi! Sinabag yun. Dapat din na kami. Kasi may Kumakanta. kaya pag nagutom si Sky. Ay, sorry.
Kulit mo ka. Kanina ba binuksan yun eh? Kaya ko ba nalagyan? Kaya ko nalagyan. Maasan baso mo? Yan. Tinis guys. Tinis guys. Nakatulog ang baby. Mana pa. Hi, Mami. Masarap. Masarap. Nandali pala natin, no? Ma, 6 months pala ni Siren ngayon. 6 months na. Kaya pala tayo umalis eh. Kanin na. Happy birthday. Sky, sing mo, baby. Happy birthday. Happy birthday, Siren! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Siren! Happy birthday, Siren! Let's happy birthday. Ayun na! Ayun na, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Kasama pala nila yung bata. Unang tawa ha! Ito harap-harap! Harap-harap ako kayo. Hi boy! Hi boy! Yum, yum. Sarap! Ulit ngayon! Hey! Iba lang! Tok Minion muna. Tok Minion, dali! Ah, You want to swim? Oh, Tok Minion. Oh, more, Tok Minion. bye-bye! Tok Minion. Sky! Bye-bye! Bye-bye! Ah! Papoy. Kapoy! Kabrik, papoy. Ah, kabrik, papoy. Sky! Papoy. Sky, bye-bye! Ay, bye-bye. Ka kay Dada, dali! Go. Go to Dada, dali! Slowly. Slowly ha, slowly! Go, slowly. Makabagano ha? Go. Oh, go. Go, dali, walk. Walking! Dali! O, paano ka babalik yan? Tiptoe. Go. Walking, dali! Walking! Hop! Bilis ah! Dapat doon sa malayo siya, papunta dito. Diyan! Dapat sa malayo siya, papunta mo siya dito. Go. Dali mo yung salbabida niya. Skibidi papoy. O, Tok Minion. Tok Minion muna. You want to swim? Oh, yung Tok Minion. Dapat doon kayo sa gitna.
Ano ko sila sa saya? May shower. Wow! Naman. Malamig ang tubig. Malamig. Ang water. No. Gusto mo dito? Swim. Takot tayo sa camera eh. Alam na kami eh. Boom. Boom. Apage. Ay. Wow. Ano? Ang pagi. Ano? Ano yan? Diyan ka lang. Wow, ang galing naman. Langay. Wow. Diba? Yes, my boy. Go walk, mommy. Come here. Walk. Come here. Dali. Randy, mama, run dito, run. Say. Come here. Oh. Yeah. Come here. Yay! Panya lang. Come here dito. Kaya nga yung bilog na kasya lang siya. Mama, come here. With dede sa chup sa pula. Mami yan? Bye-bye, guys. Bye-bye. Say bye-bye. Tok Minion. Tok Minion muna. Oh, swim, go. Walk. Let's go walk. Dun, walk. Tok Minion. Tok Minion. Bye-bye. Tok Minion. Tok Minion first. Huh? Tok Minion. Sabi mo? Tok Minion. Tok Minion. Do, Tok Minion. Tok Minion. Papoy. Tok Minion. Faster. Tok Minion. What? Ano ba tayo makap din? Papoy, sabi mo. Uy, Tok Minion. Diyan ba tayo o doon? Bila. Correct. Si Maria. Boom! Ang bilis ako. Pero hindi niya binitawan to.
Mami, natakot. Ayun na, Pili. Inahabol ka, no? Welcome to Universal. Pwede pumasok doon? Water Park. Asaya. Ay, tinabot. Galing ka, tap-tap. Yay! Clippers! Minion! Minion! Sing Baba! Sing Baba! Galit ka pa. Sing Baba! Tinapian ng pagka-minion. Oh! Stick mo minion si Mami lang. Go! Stick minion. Go, dali. Parang stick minion. Pak minion, talk Stick minion, stick minion. Moo! Cow yan, cow! Sabi mo, moo! Sabi mo nga. Diyan galing yung milk mo. Moo! Sabi mo. Ang payat no, kawawa naman. Ang dami naman dahon. Pero masaya siya yung buntot, galaw ng galaw. Halika na, halika na. Kamukha ni Hachi. Baba ko? Baba ko pa? Baka madapa ah. Sige na, dali! Agad, tapang nga! 1, 2, 3, go! Yay! Di ba pumasok yung tubig? Very Binaba ko. good. Inaangat talaga yung ulo niya ito. Uy, Susan! Hello, my boy! Hello, my boy! Hello, my boy! Shim, my boy! Paano shim, my boy? Sige, mag-edo ka. Awa ka ba yun na? Bilis mo sila. Diretso. Sige dito. Let's go, let's go. Teddy bear. Love mo, love? Kunin mo ngayon yung mata lang. Tingnan mo, oh. Halika, kunin mo na, maga, oh. Sorry. You want like this? Say, how many? Say 1. How old are you? Oh, galing mo. Ano yan? Open. Wow. Kapit mo daw, Pi. Ano yan? Ayun yung nga i-open eh. Open mo, matutunaw yan. Pop yan, pop. Look, pop. Look.
Ay, sorry. Talaga bilhin mo. Lollipop daw. Sarap. Mami, nagtara tita. Bawal. Hindi ka po hikahin na. Mahal ang gamot. Malayo sa pampang. Buti nga kayo nebulizer na binili natin. Maliit. Pag umaayos sa'yo, maliit. Okay, you put it back na. It's dirty, oh. Get it. Baby, get it. That's Momo. Oh, don't touch it. That's Momo. Oh, look. That's Momo. Okay, get this. Put it back. Oh, read me and read. Say this. L O V E. Love. Say love. Love dyan. Yung Coffee Arabica. Pick up coffee. Dapat dito pa kasi nagsimula eh. Oo, doon sa loob. Yun ang JTI. Saan? JTI's na. Pero sila doon.
so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just to trick me, trick me, trick me, trick me. Cause baby girl, you are so easy, baby. The only reason that I can do tonight is cause I know you were invited. The only reason that this dress is skin tight is cause I thought that you would like it. I'm only comes for the secret outside.